بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, wananya wandzani. Holiho nde ze ndrongoo pvoko ndo zilio. E makati yanu ikayao ngandrongoo hisiyo fitna. Sha Mnyezi Mungu djaaliya ike inu kheri, Mnyezi Mungu yarereya yoyo. Mafundi, e makhatwibu, e mamufti, e makadhi walo Komori wadaza, owawaniliyao entsi, ndo wahe siasa. Engwandzo waredjeyi wende watimizi entsi e mahala waikaza, engwadjitswa engwandzo wabadili, eba kapvatsi katsi ndao. Izo ridjwambilwa zo ne mafundi watru o wakati waikayao. Waono roho zalawa ha dhulma. Waono wanantsi enamna wangamiyao. Waono enamna msomo wangamiya ne malezi. Mafundi watru ngwao Moroni, ngwaonao yauka emndru ustehilwa hakuu mndru ndo shemiri. Itsongeza owanashe hatru no wananyashe hatru. Haina enda yanikiwa juin au kopwala madja nyongo ya hano hadja ngutsonyi ya e diaspora. Baadhwi yaho wananyashe hanyu ngapvo wadja wamba ukana hari diaspora ngedungo nuka sheshe. Kwatsi ndo siwaki. Baadhwi yaho wana hanyu no wadjuwa hanyu no wananyashe hanyu wamba uka wandru e majevier ngwadungo unuka nayi kwatsi ndo ela kwatsi na mbayi za déodorant. Baadhwi yaho wananyashe hanyu no wadjuwa hanyu. Apvo zindji wao ndo wanawashe ndo wambao. Wambeni udjo pvire ze ndziya izo ngwadjo utushe na tsokana e mna riyali. Baadhwi ya hanyu, wananyashe hanyu, ngapvo wambao ya ukana mdja Komori mdja mwafiliha, ne maele ne ntibe ne nyama, msekwa maele na mboga hata mbiri mdjazana. Haina ya pvura le bangi au yanwe mvinyo, ramhu, ramtiti, watsungo uka ushiya ye diaspora. Ezangu wa wotsi ndami, ndo na mahana mahana tsura rayo. Wao nde majevier o midjini hanyu. Apvo nge mafundi, na mndrongoze wana o midjini hanyu. Ba ngamwishao izo wambao majevier wa o midjini hanyu. Na mndrongoze majevier o midjini hanyu. Ba o wananyashe hanyu wawadubiya, wawalapvizao. Bo mi ndje nda pvahanu nge ndje na bwadjao. Uka, e majevier wadja wahe, wadja walauliye ze famiyi zahao, wadja waunde ntsi, wadje wadzihe, wadje waloze. Mbuliyo wananyashe hanyu yapvo, wana toto wao kapvatsi mndru subutu amba, ebala ukamba hindri ya pulwe manyo ya kaka na telefoni. Sha, e majevier barika mpilo siwaki, e majevier barika mnuko nayi, e bane majevier. E bane mwende mwalala haha ya, haina jevier adjabu kamtsuko ula mwenge. Tsi bure wakati wako mndru ngono, mndru ulo na 14 ufikiri ola koko Abdul Fattah. Zabari. Eba nuwa isada ho, o watoto wanu. Eba nuwa kwatsina wandru warongoza uka kweli mna mwanamshe. Yakaubidi yabishiye, yakaubidi yakena mba telefoni ya alo, sha kweli ngorongoa ya kweli yadje yakentsi, nyi majevier ngamnuko nayi, nyi majevier kamtsu siwaki, nyi majevier kamtsina déodorant, nyi majevier kamtsuko dja mwela maele na ntibe basi yadjifilme pvayo wandru wakentsi kapvatsi mndru wambo, pvale ulende. Halafu mdjo mndru amba ukana, waduzuha, waduhaya, na djabu djao. Ebana, e majevier wanu piya ngamtsuko watsuko mdjani zibani wa mliniretsa. Abo uredjeyi tsena, namnisamihi ba itso na kamba zila djao. Namnisamihi ba ka wandru watsudji wa itso na hamba. Habuliwa tsena hatsatsa kwa bo, ezangu nidjo commenter na yapvo. Kapvo ndrongo ndzima pvanu, suwa wanu wandru wa isada, ho ngwadjo usamihilwa. Suwa wanu wandru waikayao, wababa hao, no wadjomba hao, no mbaba za waluma lahoni. Waremwa nezi AVC bahi wakantsi kwatsudjuwa zenda wani zidjao. Sha kapvatsi. Na mwanamshe yadjuka dahoni, ngena mbaba, ngena mdzadze, ngena wadjomba, ngena wanaume hahe, yarenge telefoni yadjambe, ye, nyi majevier nganyi djao. Nyi majevier kamnuko nayi, nyi majevier kamtsu siwaki, nyi majevier ngamdja mlima ile na tibe hunu hata mlemewa, nyi majevier mfanyiha djao. Ike uwo hadjuka na dzinyo, uya kena telefoni, nge yadje yaredjeze ya madiso. Yadjo mwambia ndo pvoko, wadjo wambia warende hama ndawo pvaho. Wandru waume warende ha wandru washe, wandru washe warende ha wandru waume. Wo ndo msiba waridjiliya. Hayizo, izo owadjozi hauwa nde maulama uhusu e tarbiya ne malezi. Wo ndo upande nakandza niwonese. Apvo ngapvo msheshele sha mwishiya izo nakahamba djana video ya djana. Ya basi mhadjuwa kwe madjavi wadja wanu wadjuwa le maele ne tibe. E inu pviri nda pvapvi wako ele langu. Eya ila tsi nda wazimba she hitswa ne mba sha ngwambo nde madjavi. Wadja wanu wadja le maele ne tibe, kapvatsi ya barogo, karidja wauwa, karidja wafunga. Sha nganyina haki. Wako ngamdjo wauwa iho. O, ngwani nyono wahanyu hunu kapvatsi ulo ndrongo. Allah, eko wakati navumbuliwa. Kambaba hangu harengwa ni mna kiki madzi. Amtaru mwa beni bahala uswali ya subuhi waka wazee watsanu Mitsamihuli harumwa ezawiya Kadiri. Eka mimi nakantsina na mashaka. Tsi hantsi ya ukana, ngapvo wadjo ulila, ngapvo wadjo undja tangani lelo, tsi hale pvanu. Hau ngapvo wadjo ulindinda. Ndjadjo paswa mndru hitswa na hindrini, sha ntso, ngamina mba mahala amwendo pvala, bo wenyi ufanya izo ngwadjo amba udja uritra ajalini. Basi. Ezi ze habari nakandza nizambe. Apvo nge yapvo, namkontinue bo watoto. Hayina djevi udjo dja pvo mle mwenge, reka mndru mdwazi, reka moto, reka ula paraki, reka ula mvinyo, halafu eka isa pashi, hauhentsi ze mbabomu ya telefoni. Djo udo msafi hukaye unuka nayi. Eka siwaki. Katsina déodorant, mumdunge apvo mumtomo emana nindro. Sha, amzambo ndro. Amzambo ndro. Ya ule madjevi yo midjini hanyu. Au badeni ye udjo da Moroni na bende capitale ni udjo dja pvala, kwadja kwa dzuya Telecom, kwa dzuya dje banki, mdjuhe mumdumbarie apvo, mumnamarie, mumdunge mwende zanyu. Halafu eke mwende mwamba mrende na ino wadjomba hanyu, eka ngapvo wadisao, eka ngapvo walona muo, wandru redjei tsena mdje mwambe, samahani, eke wala tsi mrongozani nayi. Ha, eka wala urongowa nayi. Kweli watsao wenda wakantsi watwaliya, warantsu vantara, tso wono mwenje basi, urenge Facebook ngofanyo direct utubiye, o wandru wahutowa zenda ne mitsuna. Ha. Wahupvamba hindro ule pvakushuto utiye, utawe komazi walisotira, utawe mnamba haurentsi uvantara no ulaba bo. Ewe kamtsuna no mrongozani. Wetsuka wanu wanaume sha wanu wanawashe yaka ulazimu waone haya, wake ma prestige wandru wambe djao. Eza him ngapvo wandru pvoko mmarede zenu. Pvoko ngwadjo utawa ajali. Ambe, ayi, wala fanya video. Hambe madjevi yo djao. Pvanu wadja wanga piya pvo wadja warowa daha wafudu e lefeleke. Salam tukum. Wo ndo upande nakandza niwambe. Ngapvo, mhimu nakaudja nifanye direct inu, tsikandza ndje niwambieni pvanu ya ukana, hayina mndru apvaha harende ha politicien ngudjuo, éditorialiste ya uka ngudjo dja pvanu yadje yaeleze discours ya Mamadou Ikiri, kedja kiri, bidi ambe djao, kedja bidi ambe djao, kedja bidi ambe djao. Pvala Mamadou arongowa sha mimi ntsumlinda, ntsumlinda uka ngudjo arongowa, mi ngamlinda afanye ndrongo. Mimi ntsumlinda yadje yadoteta pvanu. Ya uka, sha mbeha pvanu, sha tsumbeha na izo piya. Izo hakambiyo waka udhwani ya ukana apvahiziwa. Hadja towa passeport, omwi wono ndo kamdja iwona izo zahani. Hawamsaidiya pvanu. Owamba kana urongowa, wala amba arongowa. Apvasa hadja haonesa position, izo ndizo raka uzamba. Enga reda wakaritsuhenda. Apvo, owahukubali wahudunga ngwadjo amba kwatsuhenda. Owatsukubali ngwadjo amba si ngarendao, ba karitsubaki pvanu rione ntsi inikiwa mndru rwadji. Ngarendao rashindane. Enga mwendo mwashindane dje? Ndo ndele suala. Ngamwendo mwashindane dje? Ritsida zirilala, ridona Azali yerenge yezi yenike mwanahe, yelelesa yehenda. Si ngarendao nambaki apvo mndru amba kamtsuhenda rimbuliye. Apvo ngapvo masuala pvanu yabidi ya hadisilwa kiakili. Sha hayina mndru yatsidja renge rikira djanga bukati djo kiyo da huyu wanu tsi wandru kwa mwe bwana inu waparo one hapva hanu wala waparo towa inu. Sha hayina mndru yadja ngwatsukuri paswe zitswa pvanu hapvasa hayina mndru wandzo yadjirende kukabala ye haro mwa faculté ya usu politique ngeleza nkozo ntsipi. Karitsina ndrongo zindji, bo Mamadu, bo Mwinyi Baraka, bo Mzimba, bo Karihila, mwambilwe mba za ndrongo zinu basi. Na msasanye manyo mu organise, msiswa ndro pareni, emwendza shonga woyi, yatsibaki pvanu hata nge yadjo resa voti. Be eka mumbuliya ngudjo ziresa, nana eziresa ngudjo zirenga. Eza bari mtsuwandza mlinde paka ndo usiku wa heze voti. Pvanu ngamlindao hindri yafanye ndazi pvinge mdje mdjuwe. Paka ngwandzo mbona, apvo zindru apvo ngamwaniliyao yezi, sha kamtsuwaniliye ntsi. Parce que ze ndrongoo za uka zimdjuseni izo zisa zidjiri pvi. Epvanu ngamlindao usiku wa heze voti nde mdjo kandza mdje mdjuwe. Ngapvo ngamwambao ngamdjo ka uka, apvo izo ndapvo ngamwandzao mwende yadje yambe, oyakana wandru ntso unangari. She wambo kweli pvanu, eze ndrongoo Azali yazirenda piya, ntsudjuwa ngamumbao nafasi. Mnandzi mkena mwata iyo. Kekana kutso mdubiane, eve ya heze voti yapvo enda ya mbaliliani piya mwihani yapvo. Emaniya, bo Mamadu, bo Baruani, bo Mwinyi Baraka, bo Karihila, bo SMS, bo nyontsi piya, bo Metro Mahamudu, eni mndru yatsu usasanye manyoya yandjo mdjini hawo pvanu yenda yamba ukana ngarifanyo djau apvasa. Hindri, sha mtsodeza pvanu mwedja mweri tete, mfanya conférence yoto. Haina usiku mndru yatso ngutsoelele, Front Commun ngwafanya. Wakati ngutso na Mwinyi Baraka para wandru. Haina wakati ngutso. Pvanu mekati djanu ngamtretso, apvo ngamfanyo mabundjiliyo, mihondo wa aéroport, eke wambo watola riali 10 ngamzito. Itsongeza kwatsufanya mabundjiliyo mahuu ne ze ndrongoo zahawo hunu. Enyi, harumwa mambitsa numfanya bundjiliyo dzima la juzi, osa, o foyer de femme. Basi, sha nde na katudjo djuwa watasi ritaji. Eza yenga mtini ya uritaji mapesa, ile hôtel ya mo ya ritaji. Nge hundro mapesa pvao. Ngwao hamado wakati wasadza hao unu, owandru wakohuza zela buji na mafulera. No waheze djanaza harumwa e corona. Tsi wahundra riali pvao. Yo nde namna mliyo. Ritaji ngwadjiviwa, wo mvura nao ni mbapvi za conférence, haina dakika, ngasi hunu ritaji, ngasi hunu ritaji, ngasi hunu ritaji, rikantsi mnyongoha, mnwe chai, mlese kwe maele, mbapvi ngamweleza. Pvanu ngamweleza wandru hindru, harumwa maha miraru, maha mitsanu. Haina mndru ndo mdjini haenda ambe watru ngwao prêt, wallah. Ngaridjo usi. Wakati nde ridjo uone ya balo, wandru haina mndru ya bale drapeau, ya bale wandru wa mademi hadji, wakati ri wandru walo hedji. Wandru wa Unkazi, wandru wa Fumbuni, wandru wa Mitsamihuli, wandru wa Mbeni, wandru walo djau djau. Trene pvanga rifao. Haina wandru waoneswa hao. Iyo nde namna ridjo uona, sha na mndru yetso utetezi. Mwinyi Baraka amba shau, Mama Twa amba shau, Barwana amba shau, Mzimba amba shau. Epvanu karitsuhenda. Enga ripangwao ndrongoo za uka rizifanye. Ilo nde za lazimu bo Mohamed Ali Soilihi. Bo Mzinga rendao, eze shuruti garantie ndipvo rendao, bari saramba ngarendao, kapvatsi djo redjeza dingoni. Kapvatsi ya eleshe ya wandru ndrongoo, kapvatsi hazi za muoni za nvuu za ukana, wabwa Azali kana unonese djo tsungeza umzi. Au kamndru ya ritafanya maha mitsanu, ntsina kutsodjwa leo na mbenga mdjo mzi, ya mdjo ko mzi ya hindri. Ngamina wandru, ndjaona dalilu. Ngamina zombo za ukana entsi inu, itswa kiyama ngedjiri. Ndjaona dalilu. Izo piya nge lazimu iyo, owanadamu wazihisi, owanadamu warambuwe. Sha karina kutsudjuwa udja pvanu basi djeri tsodo tete. Wadja suala djindru wadjila heza baya wandru piya warantsi Azali apvasa. Mamadou asisidza ha madji. Mamadou asisidza ha. Asisidza. Eza djiri ntsi Mamadou. Emdjuweledza Mamadou yalisisa kwa mdjalidjuwa bo Wakomori. Namnambi, emlidjuweledza yalisisa djana kwa mdjalidjuwa. Mdjuweledza ha Mamadou yalisisa djana kwa mdjalidjuwa kwezi. Namwambe ke mzidjuwa, ke kamdjazidjuwa nimwambiyeni. Mamadou asisidza ha, asisi mkaswa, yarende she Mohamed Ali Soilihi. Kadjavumbuwa Sambi na Salami. Wandru warantsi Azali, warantsi wahafa, warantsi piya apvasa, udjoka uvumbuwa woyi. Wari mvumbuwa hata ro Misirini, ro Malaoni, kapvatsi ndrongoo, la katsutsaha ya vumbulwa. Mamadou, adjobi Sambi ndaye na Salami. Ola katsutsaha ya do vumbulwa. Ola ngwandzo ya fungulwa. Ola ngwandzo ya uniwa. Hadi wazi. Haka upvendza yatsi mvumbuwe. Ha. Eka maudunga pvo conférence, na mtsovumbuwa woyi pvahe mkeka mvumbuwa Mamadou. Aula kadja nda afungwa, aula akoho, aula kadja. Zabari. Oyi raisi mzamani. Oyi tsi ndami. Mamadou ola tsi mbaba Sambi. Ola tsi mdjomba ya wanene mdru na parti ya, ina wanu wandru wa siasa wanene mdru adjo andza djo vota siya mdru wadunga pvo wari, nda keswiro kana, haina kati wadjo ula wapvo ndami. Tsinike dju, tsinike mbwani, kadja mvumbuwa, kadja mvumbuwa. Eka mtsoda za maudu, eke au mwenda mwamtowa, mwadja mwamreka, mwamfuka, au mwafanya izo mtsoka handza pvanu. Sha pvo pvasa ndo warantsi Azali, e adui ilo hunu duniani, Mohamed Ali Soilihi. Yo ndziro. Kadja mvumbuwe mwananya, kadja mvumbuwe raisi mzamani, kadja mvumbuwe djau. Tsiparo para wandru wenda harumwa ya dua. Ika harumwa shuhuli pvo pvini. Tsiparo wandru wenda harumwa dua. Basi wenda pvala, tsambi wandru, nitsori pasha le gari rende. Inu ya ndo pvini. Amarehemu Said Hassani na Sambi ba, idhuluma ndera ombele dua la corona. Basi wabaya mdjomba ba, eleza, pvanu ndo tsungeza rawaswili pvanu. Tsudja pvanu. Atsona ba kana neleza ngu ba katsudja pvanu. Pvanu ndo tsungeza rahundrana pvanu. Yapvo, ritsidje ritsambaliya na bapvo raka pvwadzima, ramba ngasi pvwadzima, ritso ushinda rafanya amadzi yamba ndrongo ya husu Azali. Ngedjize karidja ritsambaliya. Mbuliye mnambwa wa madjamvi. Ya pulaje wana djado sheu. Eka mtsuona uka sirikali mada inu itsona mndru mwendza roho wa wirongoleya. Wandru lenda ni kwa bwabwa la mikiro habari ze mwando mashishiyo hatari pvala ngurongo pvala nge journaliste madjamvi leo. Eda zingara bwabwa la mikiro nge ama pvala nge BFM TV au pvala nge segurongo, ha? Kwezi, ziduri bwabiyani, kama matu, tau, tau, ya chaya wantru. Sila he opposition. Oyi wanao na sirikali wakola de mkalimani wahayo, eze sirikali zo wata mndru eloka, mndru mwendza akili, mndru mwendza djau. E sirikali emichomba ila yende iwala lo dingoni mwa mna madjamvi, basi apvo mna madjamvi wode mkalimani wahao. Owadunga wapvo ene ndo rongo wapvo, ngotsofikiri ula mshana wa pasuha, dje mishana ya tsambali ya Maroko. Unu muhima wahundra wandru pvanu, unu muhima. Edjuwa na mtsodjuwa mwende mwafunguwe Sambi. Ena mdjuwe na mtsipa ndera mfunguwe. Sha pvanu, efamiyi yo wana walala ngwasihwao. Ewe ndo wamwambia ni mtsudo sha République ro pvale mafoto ya Sambi ro dja ro kazanyi wana wa Sambi. Mdo sha pvala. Mabwa mo sha pvala ngamdjo ulwa wa zawe mtso hudja. Radja rada ila mbaba hanyu. Ngamdjo subuti mle amini uka kamtsina hata pvahitru. Wanga nyi hama dabi kamtsina hata enero. Nyi wana Sambi. Nyi makuze, nyi madjau djau. Haina mndru udjo yalala usiku, wana tsole djambo kana, uwo ngu wano, sha ngu wano hamuoni, uwo zo ndrongo zangu zifanywa muoni, uwo ngu travail dans le noir. Haina mndru tsole djambo kufanywa zo umuoni hata rife pia. Pvo wamba ngwafanyao, pvo juzi wone, wandru kutsuona hindru ke juzi nyi mwamba kamfanya muoni. Ah, pvani problème wani ndo hamba. Pvanu ndapva hindri, pvanu kapvatsi afanya ndrongo. Bo kapvatsi mndru adjo rohenda be kola tsa ya Azali, ya rate Azali, ya rate Habari, ya rate Lukumani, ya rate Fayu, ya rate wandru washaha, unu wananya shaha, unu wawontsi pia. Ngamdjuwao, wallahi ngapvo usiku ralawa hunu. Ila, ende lapitali. Tsi bala wandru rende lapitali ya Salpêtrière. Apvo wandru ralawa rawatsaha iho harumwa emafudjari yanu. Ngapvo rambwa nge bisha, uwo waziri. Ambwa nge mwade nge bisha, ngapvo yambwa nge Salpêtrière. Wallahi, tsika uzilwa ni mdjomba tu. Andrwa. Amba, ngamdjofa pili zo hunu ke mwade. Tso hata na beka kaudjarila uliye mndru kadhari ndjapvo ri mtowe ze siromu yapvo ri muwe yafe yapvo ri tawari nzatu. Mdjomba wole yaka, wachi, bufa, utifanya ndo kwa malizo. Hata wanu wari ulili. Epvo ritoshindo wa ndo sembiyo ne baka, da, parisi mba pinda yo, bo, rikatsi pvanu, bo, tawari nzatu. Wado tsuwa, ya ukana pvanu, zinu ngoma zinu nda zinu, karina umbuliani. Wandru wa ukandziani yo, Makameruni, mwono wakati Paul Biya. Yalawa yatsi yafanye fête hunu. Ilo tswi dja Azali, ilo yapvo ngasina maha djana, arandzi ilo yapvo pvalo. Kameruni yangamiya, pvapvasa ngwandzo, wandru waone Samuel Eto'o. Kangena mna Real ya doha, pva yafanya pvapvizano koza hao, wamnike fédération. Haizo watukufu. Nge lazimu iyo ridjuwe. Ya uka karina udjuwa udja ribaki namna inu ba nge tsuonesa wandru wapoteya. Uka Mamadou amba djau, Mamadou amba, aisa harongoa. Esi isi ngarifanyao. Maître Mzimba bora zida. Ramba ngarendao. Nari, nariwonese namna ridjoka hwenda. Parce que kena baka rendao, basi ridole wa wandru wadjudja rifanya ndrongo, wa waono ribulwa, kwadjafanya ndrongo, waono ezidjivyo siri kwadjafanya ndrongo. Tsena mbe communauté internationale, communauté internationale. Ba, kapvatsi pvahanu udjuwa mbe communauté internationale, wonde watra amani. Watra nda. Watra Palestine. Watra Syrie. Watra nda. Wao wendje zele baya. Wandru wahulao. Ena mnadje ridjo udjipanga, mni mndru yake swira, ukana namdjenda harumwa ze voti ba, wa Azali kana usubuti yafanya hata bêtise. Sha ndo kana udjuwa amba nga watsuka ukadjao. Tsopvira ha tartibu, rahi communauté internationale. Edjadja. Bo maliza, djuzi wamba ula ondo wa diaspora djeze. Ezi ya ze voti izo bo. Dawo no wandru wa humdo na ustaarabu. Ukabala uka utsaha ze voti zila, bo dawo maliza. Sha bo mze waho Abdul Wahab nge yawo. Na mdungane nyontsi piya bo mwende mwane kuru mwende mwane izo zontsi piya. Anu ngapvo mtso uzidjuwa, anu ngapvo mkiso mndru adjiwa djiri. Anu ngapvo mndru ndo djakila pvani, ola wakane diaspora positif. Nge unu ngutso para wandru ari pvanu yo ngodo yake. E pvanu arimi ya. Bo arimi. E ngodjo nike mwana, ngodjo nika mbaba. Ngodjo nika Azali eza, ngodjo nika djakila pvani. Ndrumahe mwana. E ibidi yani kendo namnidjibu kwezi watukufu yapvo. E arimi ya o Fumbuni, wende mwenye le kurukuru. Ena abandonné le biala hao. E arimi ya ngudjo nika djakila pvani, ngudjo nika ntonto Azali. Al Imam. Owa ili wa wandru muhimu usoni mwahe. E ibidi yani kendo. Bo djakila pva. Apvo ngwafikire diaspora na mdjeri djole na duke djakila pvani. Ode yavotiwa. Bo djakila pva. Nge mna riyali wonde wa rumia, wonde wa swadaki, wa hafa. Ure tsiba tsi kwanza uke prezida wa bo, bo, bo. Apvo Mfarantsa kweli ngotsuka wantsi djakila pvani, na mdjore nera mdunge sontsi piya. Apvo ngapvatsuka ubuha matsu ikweli wonde wambe ngwandro waduke djakila pvani. Uwori ulili, warifungi, waridharau, waridjuha ngari wanao, hende hapangwani kwa robo kume yadje, yaripvweze nvu, enda buha diaspora positif. Kadja hundra izo hata waendeza hata lelo hata mba kwanza urumetsi, we djakila pva hata waendeza. Apvo Maudu Faridi pvahe Fumbuni ngodjo djambe kwanza ngo yake prezida ba ngwadjuwa wazungu. Ili wadjuwa wanese uke diaspora itowa wandru. Karishirwani. Odo amba odo harumwa dialogue. Eri, juzi karidjenda, a continue, juzi karidjenda, a continue. Apvo juzi karidjenda, a continue, juzi karidjenda, leo ngarendao. Inga mwenda wandru hindri. Inga mwenda wandru hindri. Yao nde masuala ya mndru mwendza akili yako hangaliya. Uka enga mwendo dje, entsu henda ngamfanyo. Kapvatsi mndru ushindo arambiya mbano ngo ya pvarumwa ze ndrongo izo. Enga mwendo, apvo ibidi nidjipange ntsu djenda dja 2019. Enga pvo mba garanta kwa kapvatsi. Ntsu henda, anga izo piya wandru zifikiri. Izo piya wandru zifikiri. Apvo nge watukufu, Mohamed Ali Soilihi, urongoa. Kapvatsi mdjufumuo hau daba lilo duniani, lidjo amba kudja rongoa wandru raha na Azali. Na ano wandru wa Azali. Na mdje apvo furazi ha furazi apvo mdje mumwishi. Furazi inu Azali itondo, tondo wa furazi inu. Enge pvala ula, yale matshi yakaurelwa. Azali adjo remwa 500, yarudi yapvunguziziwa yaremwa carton rouge. Ni Mamadu. Enamna yapvaya, enamna umakinifu, enamna kaurongoa reshi Komori, reshi Manga, reshi Farantsa. Embapvi iyo, mndru nandze Mamadu, na enge Mamadu, embapvi iyo wandru wadjiviwa, nge apvasa. Yo nde utetezi. Mamadu ye makini, ye tsi mtsovu adabu dja Azali. Ye urongoa wandru, raha na Azali. Iye kapvatsi utso linda djini, hau shetwani, dje iyo yambe ya uwa hayi. Ye tsi criminel ya Azali. Hau mdje mwambe. Pvaizo Mnyezi Mungu hatsoza amba ukana, أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. Kamna urenga le fujari, dhwalimu. Mdje mlifanise na Mohamed Ali Soilihi. Wanu ngwapvo wandru wamba waka pvo arenge, arenge, arenge. Ndo pvafanya zima mengo mitsanu. Arenge riali 20. Owali wapvasa ndo ufanyo mezi 6, arenge riali 50. Ndapvo nde mwauzise Shaihali, mwauzise walo Telecom, mwauzise walo la Douane, mwauzise walo Ntsipi. Halafu mdjo mdru amba wandru wanu wetsi. Sha mke kamwangala wanu. Siku ndzima mndru adjo ufanya hazi, yakena nyumba 10 ranizo, Mamadu yalo nizo, yakena mama miliari na izo zontsi pia. Kapvatsi mndru amba afanya ndro, amba afanya ne. Ngamdjo profiter ni commenter mba idjindru. Eza ndo djiri Mbeni. Asika mbe madjilisi ya Mbeni yala wana wala ngwado wangaliwa, imba pia baki pvala mwende mwatole fudjari ila itsudja iredjeza za saya. Sha mda za tsuo juzi yala wadjia mtimizini sena bo wa Mbeni. Yapvo, فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Mamadu hafanya intervention, daye no wandru wahe wa mfungu hata wadja hunu. Sambi nafanya intervention, daye no wandru wahe hata wadje hunu. Wadje wa Centroma, au wadje wadjipange wende wafanye izo mabani ya wafanya harumwa ze ntsi. Sharti kentsi ndo djimana kawi kadja mvumbua, mvumbua, eka mvumbua, kadja mvumbua idjo fanya. Na rihozwa ni Sambi malali yo rifikire namna ridjo humfungu wa rire ntsi ye masakala ne mafitine le botsi. Kapvo mna idjana mu Mbeni, ayi, mwa mahame juzi. Ba, ngaritahadharishao. Wandru wadunga ba woyi mwa mdjini, woyi tsi mwa mdjini, woyi djau djau. Ukaza kweli zo urisa kweli. Na pvo mwando ni andjiyana ya ukamba, pvanu e wizara pvo yadja mahame. Au yadja Mbeni, na riswarifu. Wallahi billahi tamba, enu waswarifu ndo wizara. Yapvo shofera ngandzo yeke mwe mtsikata, mathala reke wadja wizara Ikoni. Ka ministre mu Ikoni. Yapvo ngandzao e directeur wahahe yake mu Mbashile. E secrétaire wahahe yake mu Mde. E shofera wahahe yake mu Mwandzadza. E contrôleur wahahe yake mu Nyo-, eza bari, ezi ntwabiya za ki nanga nanga za kishenzi za kinda kubizina. Tsi bure ntsi yo tsodjenda pvahanu. Tsi bure ntsi yo tsodjenda pvahanu, kwani ngwaona fikira za kila be namna iyo, kana pa, ifazi na kopi, halafu. Awe ke pvadjamba wizara mahame ngandzo, ye midji ya mahame piya ina wandru wahundre mahindru yapvo sino ngwadjo umana. Awe midji mindji. Ha. Aya, tsi nde namna iyo. Wadja poste ya Mbeni wizara. Mbeni ngwadjo kandza ri, ya mahame iwadunge. Sha pvo, randze shofera embe ya madja piya wa Mbeni. Ha, pvo tsi djau tsena pvanu, ha. Apvo mtsukufanya ngoza kinangananga yapvo tsena, bo Mbeni, eni mndru Mbeni udjofanya twabiya malizo apvo, izo ngoza kisafarini. Zamani, no, no. Tsi djau. Mndru nangaliya mérite, udjo tsuwa zeno kona izo ntsi, wandru tsuwa kana, eke wadja apvo ngari ila za wandru itondo ya mamkata, wandru watowa kafara, wanyisize wandru, watowa maswadaka. Apvo tsele yani na mndrenge djau, Buni mndrenge djau, Mahame mndrenge djau, Mwadja mndrenge djau, emba wizara ila mwitondo piya, haina mdji pvala wakena mba idu pvala mba taho mba pvala. No, no. Zabari, ngandzo ritume. Owandzo ende yatume, nende yafanye mba iza mashirika, wiya rite yabuze mba iza rogo mrentsi, ba pvanu, omwengoni mwe sharo tse ntsi ya Komori, wahantsi ya ukana, eni wandzo yatume ne yatsonomewa wa directeur au secrétaire. Mkomori kadja elewe mba iza madirecteur, ne mba iza waziri za Komori, wallahi wanu wedzi. Walola wedzi, hauka eni yadjo lolwa ni mndru, adjo mba, oh, tsirenge mba tukadha, izo kazirendwa bo sheri. Wanu ngasina wana tsa wanu. Zeba dole sharamu. Sha emndru maho, atsodja rengwa mbaba waziri karidja pvira mezi 6. Ngena makatikati, ahulu arudhi hula ngwendo Dubai, pvahure ni hadja, basi, basi, basi. Ha, ni wedzi, mwalolwa ni wedzi. Kapvatsi wabwe inu hundru da. Ngolipvwa hindri. Epvanu kamtsona izo emishahara ya wandru wa mahanyu walipvwao. Lulipvwa zihwi mengo mitsanu. Umona hulu gari la milioni 10, enda hulu plasi hula, enda hulu shamba hula, enda, no. Nyi wazade wedzi, mwalolwa ni wedzi. Nyi wazade wedzi, mwalolwa ni wedzi. Wallah. Ule mndru mangu lipvwa zihwi djana. Harumwa mwangu rumiyo zihwi madjana, shihwi na ukana lolo wapasha kado, ula ngena magari, ula na meto, ula na maduka, na maindini. Kutsuwa kama, ngawena bwidzi. Odahoni. Halafu wana wa maudu watamba wadubilwa ni kanseri, uwo ngena diabète, uwo nge harumwa ni AVC, mdje mdo shangaya, amshangaya hwindi. Ezi alhamdulillah, iza hatru izo, riali iyo nge endo harumwa malalao na misafara na sindano. Ngamwonao Idarusi. Wabili muna, epvanu ngena mwa uhafu Idarusi. Idarusi ngena mwa uhafu. Ngamwonao ze mali yazirenga. Ngamwonao ze twabiya yazirenda. Ndeza mdjomba hangu ize. Atsolipvwa en espèces. Kutsurenga sheki, kutsulindo mwezi ufe. Ima ukwe. Ima ukwe bo Idarusi izo wazirenda hindri, warenda nda Athumani. Kapvatsi mdzadze wambiyo mwanahe kana bo ziya, kapvatsi mdrumshe wambiyo mdrumme uka ziya, kapvatsi mbaba, kapvatsi fundi wa wambiya mdru katsi djau. Faina tsola ulwa hafu basi, mbaba kadjashinda ya undrane ne haki yahe, mwana haida na mdzadze wahe, Faina. Mnyezi Mungu narehemu mwana ola ike, awatrende ya mbepvoni, wadjuwa waonane naye mbepvoni. Ntsudjuwe namna mdzadze Faina na mbaba Faina, wallahi wastahamili hata apvasa djau. Naripvone shari tsi undrane djazila ba. Bese enda ruke na utimu. Ridjo wadunga. Enda ruke djadjo timu. Sha kazana bo djae. Kazana bo djae. Ola yakamba vide, hamba izo ulo nizo, Mohamed Sambi, Mohamed, wala titi Omar. Zintshushu, tsaba ntima djudju, anda zila djudju, ko tula zo bibo wili, shushu, sha zi ntima djudju wanu. Imahakama ya Komoro, wandru wala ulwa wafe piya, wandru wala watolwa muhazini, na zira yafanye zitwabiya zila, wafanye zitwabiya, widzi ula piya zila, ila kapvatsi tamba mndru, yatsamba tsi djau, yasubita amba djau, enga mwona wandru twabiya tsa zinu. Nga mwona zinu. Mara dzi nli capture mliwa. Wa Komoro. Alwatwani lelo wandzo wapvo wamba hindru ngamwonao. Financement projets sociaux, la Mecque Moroni offre 23 bourses. Ngamwonao ushenzi na una haramu na madharau hama ndayanu. Ngamwonao ushenzi na una haramu na madharau hama ndayanu. Ngamwonao twabiya za kishenzi za kina haramu na madharau namna inu. Ngwashemezao ya uka kwana ushindwa lipve mapesa piya. O wakati wo uyo, ngwandzo waonese o wanadamu ya uka o wanadamu ngwarengao bourse. Uka ngwaziniko wandru watowe pvapva na apvo wadjuwa uka ngwaruma malele. E unu sila muda upvima. Namwangalie pvanu bo watukufu. Sa izo, izo ndeze bourse omeki watowa, omeki ya Moroni. E ulona mwana yahundra bac na djuwe, ukeze alhamdulillahi yaheze mali zinu mali zendao. Mndru kado hiba mali yofanya twabiya za ukana ngodo arendeze. Mndru atsi hibe mali nda amba ngodo wahi msihiri. Mndru atsi hibe mali nda amba ngodo hedji. Mndru atsi hibe mali nda amba ngodo zaka. Eka kutsina daza ba Mnyezi Mungu djo ka kutsina. Sha mndru atsi hibiye mndru enda fanya rukata. Ngamwonao ndziro ho rembourser, sha ngamtowao bourse mbahize wandru. Na apvo mwamba mlipve mapesa kadha ne dhahabu ya wandru wasi ngaritsushinda ritowe djau. Unu ushenzi, unu una haramu. Bo Buthi, ari, ebala dobe, ari mndru do Buthaina. Mara dzina angalia le dzina lahe pvanu. Mani mtsahe le dzina lahe. Wode yarenge e remplacer yapvo i mdobe ya pvasa. Wode ya remplacer Laila. Tsoyi. Tsoyi, ari uparwa Buthaina Abdillah. Nda pvanu nakazesha pvanu. Buthaina Abdillah. Uwo nde hindri u. Namwangalie pvo dju. Directrice exécutive par intérim. Pvo Laila yatolwa. Nde mzade we uparwa Buthaina Abdillah. Mana ngale kamdjo mparisa le foto ni mrambu we pvanu. Uka bo Buthaina. Emdja mwamba kamtsushinda mwalipve mapesa. Mara dzini mtsahe pvanu. Buthainata Abdillahi, Buthainata Abdillahi. Ewa. Abdillahi, tsoyi. Tsoyi, tsoyi, shele. Ba inu dunia. Buthainata Abdillahi, nde mzade woyi. Ngasi harumwa négociation yo meki. Tsa inu ngo, tsa iyo ihezo mekia, ontsini. Wewe nde dhwamana wa homeki. Ngasi harumwa discussion ya zi haki za mndru yadhulumiwa zilawe, leo hudjuha, ngamwambao kamna ushindo towa eze mali zarumilwa ne mwinyi, sha leo mdjuha mrenge bourse 23 ngamnikao wandru. E ilo priorité ndo uka mnike wandru wende wasome. Au ndo ulipve e dhuluma mwaifanya. E ngamfikiri ngamshuka hundra fadhila usoni mwa Mwenyezi Mungu. Oka mdhulumu mndru, mndru towa pvapvo. E msezise e yarenge dhahabu. Wandru walo Komori piya watambihao. Mara ndzini shele. Ba inu dunia lizo ramba o. Idoye. Wandru walo Komori piya. Onye na wande wamwambiye. Yatsidjo pvanu yadjandza ya couvre ele dzaha la siswani laila. E mzale woyi. Wanu wandru wadhulumiwa, ngwandzo haki yahao. Wewe nde ulo dhwamana mo mekia. Kuna udjuwa hudja ufanya marionnette. Kuna udjuwa hudja ufanya marionnette. Mwana mshe. Kamwona mafoto riyere hayina usiku. E mafoto riyere wayo. Wede ya remplacer woyi, Laila. Wa Said Hassan. Ndo lamba buta ina tawala. Wede ya remplacer Laila woyi. Ari ngapvo wandru wadjuha mwoyi ho walidao Fahari bavu mbwa Laila. Eya wandru mwendza akili kamtsoma mbiya ukana kairi lipve dhahabu ya wandru lingo si bo Laila. Kutsoma mbiya nari lipve dhahabu ya wandru. Apvo nge, eni udjuwe mzale we, ntsudjuwa Mmwali, ntsudjuwa Mndzuwani, ntsudjuwa Mngazidja, ntsudjuwa Mmaore, upara Buthaina Abdillah. Ulo président au directrice exécutive wahe meki ya Moroni ya pvasa. Ulo badala wa Laila. Tsa inu, leo, o meki wakautowa bourse 23. Na apvo ngwailwao, wamba walipve mapesa kadha, wamba kwana utowa. E yanu madharau, hau tsi madharau. Sha Mnyezi Mungu ngummononi. Eza ngamdjukana, wallahi ngamdjo udjitsu. Mndru atsodja ahundrana na ajali ya, alhamdulillah, ya pvona uwade mwiha wa ajali mbitsi, mndru atsamba, "Ah, ela rumila sha, wala fanya sha, ashe." Yo intiqamu, Mnyezi Mungu ngudjo mwonesani. Nyi wandru mwadhulumu, mndru limtowao pvapva, morenga mali monika wandru, na pvo mndru aka mdhulumu, o wandru wama wadhulumu kwadja msamihini. Kamwona? Wanu wandru walo Komori dwanere ya mafoto yanu. Yanu mafoto ya wandru walo Komori wamba, ntsi nde dhahabu ya Allah. Tsi ndilo basi. Wandru kwaherewao. E mapicha. Wanu wo waili wanu. Wandru wakaufanya affaire wo waili wanu. Oyi ndi daye na Laila. Tsa wanu wo waili. Idi hamba, ngodjo renga 9000, hakuna urenga, 13000, hakuna urenga. Aye Laila hamba mimi nde mhuu. Baada ya barinda mi pvo ntsidju pvanu. Ntsumnikani, ntsumdjibuni, ngamdjo towa, ngamdjo hula mbe, ngamdjo unika rubursi, ngamdjo fanya djao. Mwono Mnyezi Mungu. Sha, tsi ya matsu iboko yapvo. Na zirapuliliwa. O wandru wahibe eze mali, Komori neze widzi ula piya. Kwao mwendziani ho ngwazunguliyao. Amari yenete. Kapvatsi yaredwa rugo. Wanadamu wao tsi piya. Kapvatsi. Wao iho piya ngwatsungo zunguliya amari yenete, wanadamu wao. Sha izo watso uyelewa Mnyezi Mungu nguwaono. Izo watso uyelewa, wafikiri ka Mnyezi Mungu katsuwaona ka. Sha na walindiye. Na walindiye adhabu ya Mnyezi Mungu. Na walindiye adhabu ya Mnyezi Mungu. Sha. Ngukana zimshindao, ha? Ngukana zimshindao. Wandru wadjuha piya. Pvanu ngapvo wandru wesa wadjipanga wadjukandza wadje wake magouverneur, na pvo kwatsudja towa Azali. Ngapvo wandzo wadje wake madéputé, ayila mndru ayisa adjipréparé, ika Azali ala wareka djau, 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 djau. Wala ngwandzo watowe Azali, kwatsuna mha warenga conditions za kweli. Wala ngwandzo wabaki, watsende harumwa voti, sha pvo kwatsu amba izo wabidi wandru wafanye. Sha warentsi ze Azali yatsodo endelee. Fundi wangu mtukufu, Al-Muhtaram, Abdurrahman Abdulhamid Mze Mwinyi, fundi Mze Mwinyi Abdulhamid wa Marseille. Hamba, amba namna inu atandi, entsi yahatru ketsuko urengwa ni mafudjari, ni mafavare namna inu atandi. Karibaki wandru amba, Mamadu harongowa, kadja rongowa, aho mwarongowa, harongowa, wandru, yavumbua passeport, havumbua djau, havumbua Sambi, kadja mvumbua, karendao, karitsuhenda. Enge nyi malideri wa za kweli nyontsi pia, ranyi mlo Komori, ranyi mlo pvondze. Harumwa mamitsanu mtsona tamba action mwaifanya. Etsi zimwe nda mwafanya le bundjiliyo la rumia milliard za mapesa. Kamdjadjuwa uka wala ngwadjo mziani, izo tsimwambiani. Uka, mtsikubali uka kwana wozi. Eze mbwasi ivurizo mabareni, pvo asubuhi ndale ziziyo wa baba hao no wadzadze hao. Emaburunku. Ende ya sisi wadzadze hao, kana mlelese msehemidu. Sha iyo mana wafanya ndapvo, ndanyi. Ndapvo wahelelea position hama ndanyi. Ila nde mana zila zadjiri. Ndapvo wahelelea position hama ndanyi. Parce que zila kamdjaka uzi calculer. Ah, ribuli watsasi ngari halo ziri pvanu maudu, ngamdjuwao ka maudu nde djau djau. Apvasa warantsi Azali na Belu na Kiki na Swaidjadi. Razida aritrayi, Belu aritrayi, Debe aritrayi. Pvawasa ene nda mtsende, ene nda mtsende. Mndru atsidje pvanu tsena adjamba mfanye conférence awe djadjeli ze ndrongo. Eni mndru nda pango wandru hahe, mnongoni mwambe izo mfanyao. Ele tengo naliona djana laka uprépare ya Mamadu. Enge wala wo ngwatsu mwamba kweli ni mndru amba namdjuherisihe. Wallahi kera ira tsu rekentsi. Karidjadjo linda voti ngedje ndo amba Azali ngotsi kaurenga ukana kaurenga. Epvanu ngwatsu wanza rekentsi wambe, uwo ngudjo renga. Uwo ngudjo renga. Eka ngukona mwata apvo narenge endeza, batsi djinga ngure nga ribakiyo rirende. Eka Azali abaki apvo hata 2024, anarenge yalele sendeza. Ngarutsone ba ngudjo renga. Apvo basi. Narende pvatsina hata condition. Basi. Utsona opposition ya potea. Apva ni problème ya bo Fari wamba. Na behindri, emana ntsodjo wamba hindri. Sanda rumwa botsi. Ikaya. Ali Swalihi hadja pvanu hadja enda towa Ahmed Abdallah. Ahmed Abdallah haridja pvala hadja enda mtowa. Abasi dju so groupe, ila nde opposition. Sha pvasa. Salam tuhum. Salama nao waliyo yapvo apvaha. Tose kwe, ya maila ndo waketsi hula. Apvo nge yapvo. Yusuf Muhammad bwana. We shujaa we watwaniya. Utsidje ukantsi yapvo udo amba ngwambo na djau, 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 djau. Hazi indji neka pvanu ngoifanyo Bambao iyo ne Ikoni dawo na Mohamed Adamo. No wananyaho wahe Bambao. Fahmi wa Said Ibrahima. We mndru mtukufu, wazalwa ni wandru watukufu. Neka pvanu ngofanyo hazi ya uwambe eka pvanu mubuliye mtandru iwe ibasi yadje ya msampanyeni bo Fahami. Mwinyi baraka wa Said Swalihi. Ka gouverneur yapvo. Ngawe na parti kuu yapvo. Neka pvanu ngo wamfanyo ndrongo. Hau pvanu Azali, arinyamize opposition pia. Inu sunga djo, inu sunga djo, de tushuwa don. Tsi ke namna inu kwezi watukufu. Tsi ke namna inu. Wandru mwazalwa midjini, mwasoma, mlo na parti, mlo na mali. Mtsodja mtolwa ni mna sakala, wandru watsodjuwa we yala ndapvi. Yatsodja ya mboheni yentsi inu basi, yatsu isidjini hata basi. Enge pvwatsobuha mndru mdzima pvanu, wallahi. Hamba eni wandzo entsi inu bahi na ndunge maudu na mino mdjini hatru. Ba ngarifao pia ungarendao, rende rambe, ça suffit. Mdjo ono wandru watso mdungao. Basi yatso dja pvwadja amba, mi nde nakombowe entsi, mi nde nadjo trende nimpweshe hitswa. Ulo na hamu ne ntsi iyo, mndru atsenda fanya makartasi na za ndjugwa djado amba, inde namna bidi rindume ntsi. Na mtsoritole le djishenzi linu, urandzi. Be eka mwanadamu uono haya djitwafidia, katsina ndrongo ndjema tsodjo zifanya. Sha pvanu wendji. Bese pvanu wao ngwambao, il faut wake ma président wasidjo hufa. E pvanu ngambakiyo, pvanu kweli ngamfikiro ka Azali ngotsuka ubaki hata yadje ya recevoir voti 2020, na izo zontsi pia. Kamtsutso djuha pvanu randzi apvasa radjuwa rahadisi, apvasa mwende mrantsi zadjiri pia. Wa Sambi, ba Madu kadja vubwa Sambi. Ba Madu karitswenda harumwa voti ngarendao, izo tsi ndizo rimlindao nini zo. Haina mndru na undjiliye parti yahe, na riyali yalo naye, yambe na mdjuhe ba ngarisiao ngarifao. Wallahi bo Mamadu. Engwambiya mahame ukana lelo ntsu ya kiyama ngedjiriyo, ne UPDC wallah. Wandru wadungo ufanya mabundjilio. Tsa wala wadja wandisa lelo ndo wapva wana ruji wala ukana ndo shababi. Yo nda ila za shababi mkombozi ne. Tsa inu, mndru atso udjuwa pvanu itsentse mhwa ungi, yo shababi mkombozi keda. Pvanu yo shababi wa he Front Commun, ra ndo waona e mabundjilio raha, e mezira kaniyo ila ngwanda. Watsentse mhwa. Risa ngasi prêt. Wa mahame waisa wamba ngwao prêt. Wa Bambao lelo waonana wamba ngwao prêt. Wanu wa Hambu waisa wa udo wandra wabaki basi waisa wakubali ya ukana ngwao prêt. E Itsandra ya ionana apvo, wao ngwaona utungu swafi. E Mitsamihuli waisa waonana, bwana tsoka urongoa pvanu e Mitsamihuli, si ngaridjo utsiya karina ukubali maisha matsina. Haina mndru nda pvele Mitsamihuli mwana sibe hata. Wala la wasihu apva ngwamba, ngarenda harumwa voti karitsuwenda. E wala la sibe la bure. Wakati razida na Baruani na Yusuf Muhammad, bwana lelo ngwao Mbadjini, lelo ngwao Mitsamihuli, lelo ngwao djao, ngwao djao. Yusuf Muhammad bwana utsende pvanu tsena. Siyo baba ngwaruhambiyao. Djuha utrendelwa ni yentsi, yo beka huvuku yapvo, de udjo. Ngaridjo hutrendeza. E udjo trende yapvo, wo ndo ridjo mtrendeza. Eni wandzo entsi yo bo Mwinyi Baraka, bo Baruani, bo Mzimba, bo Karihila, bo Said Abasi, bo nyontsi piya. Docteur Shakur, Maître Mahamoud. Nyontsi piya. E udjo kandze ntsi iyo, kasiso wandru pareni, madjone zidjo udjire kapvanu kweli. Ndatsambe ngamwendo harumwa voti pvatsina mba ndrongo itsoka yontsi ya uonesa uka, weka pvo hapvanu ngelidjo uyelesa faralelo, wagba intsi da ila za pvira zila. Hau wandru wamba na ritsozi, karitsuhenda, kana ukaya pvo, karidjo ufara ntsi ngere se voti. Iyo ndele kalima. Ele kalima, narambe ngaridjo ufa nge ware wa voti pva ntsi dju pvanu tsena, zidjo organisewa ne mwendza shonga woyi. Izo ndizo nakauli nde opposition watsanganyihe wazambe. Au la retraite, pvanu mukana hindri ya utra. Kandza ubaki ndo angalie télé. Na si ngarendao, ngamwendo mwarende. Mdjipanga dje. Eka tsi pvo. Wende wule na djana we, dja huvoti ka udjo wamba ko pvo. Uko sambo kane ke wende urongoa yapvo ngodjo fungu. Basi pvanu nyo waili, rowamba rende, rowamba ritsende, namtsorilawa. Bwe nge nyi wandru mlo wa kweli harumwa e bwana inu kamdjadjo do linda ya organiser voti, yadje yambe ngodjo ka uziste, kana ka uziste. Kaubidi ka wandru wandjila na zibani pvanu, wallah. Mamadou ya préparer UPDC ne ya Mahame ne wandru wahahe. Mwinyi Baraka sha inu mpoto, ntso trende, trende wewe ni wene na, ike wandru wa mdjini hanu kwa djulwa. Trende wewe, trende wewe, trende wewe. Bo tsi la opposition. Halafu, apvanu faru otso do ruduzu, apvanu fanya. Ha! Epvanu ngama tso ritso kansela mna ritso do angaliana. Ola nge dasi, ola katsi dasi, ola nge infiltré, ola nge jasusi. Ola ngo do bala enda ihamba. Epvanu mfanya ndrongo dasi. Mfanya hindri. Oko, enge mnika ruizi kama bao nde watowe Azali. Wadjufa wandru 10 wahahe, watru rife 10, au rife we, watsanu, au rife 20. Sha kapvatsi ya parudisa hata uzi. Azali hariuliliya, harifungiya, haridharau, harisampanya, hari, tsende mpa hindri tsona mana. Za mze wangu mze Ashirafi. Ama atso mnyaliyani, opposition yontsi piya. Kapvatsi uono kana, pvanu weza bada kulifanya namna inu Azali. Endjo midjini ya mmenyeleni ze swala. Yarenge sabu wanu pvao kwashira ne notabilité. Na mrenge notabilité yo mwinike, mwihuliye makoshi ya sécurité. Mwanike mapele, ona maindini wadone tuwa ya aéroport, ba itsori za wabakisha hapvo, notabilité ya Komori. Shila ye notabilité ya Komori. Pvaize djuba basi mtsodenda mopvaiza fudjari, bwitsi mwenda molipvaiza no ndano lipvahuwa. Buna uremu bo Amada bwana. Amada Luwano, bo Amada Hali, bo Sula Djae, bo Sula Isila, bo Masudi, bo Kasimu Amadi, bo Djuma Amadi, Mngu na mrehemuni. Atila ye notabilité ya Komori. Keshirwa ne notabilité. Ana pvahibidi walo parwa de masuka. Nde masuka wa Azali. Adja hambone djuba yonge yongo tsobeze pare basi yandalo udja pvanyu nyi mdja kamtsukwenda mumfanyiya kwezi. Notable yo uka bangweni, yo uko msirini, yo uko trengweni, yamba djau tsi djau. Mada Abdallah, e yakana puissance. Aka usitehe notabilité, e mtandru yadje yamwone na mamba inu tsona mana basa basa mrende ha masuka. Namwende mwambahize, namwende mwamrenge yadje, namwende mwambahize, namwende mwamrenge yadje. Mamadou, renge mbapvi za feyi waka urongowa djana umnike mtsovu ya ende ya duangalie ke ngudjo shinda adosoma mbapvi ya madawo. Nda mfilme mbapvi za ndini ya mwende ya duangalia yasome ya madawo. Kotse ubure wasuma lifao. Unu muhima wari hundra pvanu. Nda mrenge mbapvi za feyi zila Mamadou yaka utsisoma djana mumbeshe mkabwabwa ende yangalie ke ngudjo shinda adoredjeza adotwali ya mbeke tsuka ukana examen. Urenge ba karavati ila umsilihize. Emba koti ila umwambiya kentsi makini ya. Mdo mlisa le dala weka ngurongo. Évidemment, oui, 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 effectivement, parce que, effectivement, watile wala, dala ndwadungu amba, owakahule wala iya. Owakahule wala iya, ke wiche, effectivement, oui, oui, parce que, halafu ili kufanyisha bêtise dje, eshero robu, ngeni ngulu le mandro mihono, watu watamba rongo, ya kukana tartibu. Na pvanu le dala wala ya quelque part, yani, hala umakinishe roho. Ndamdje mumfanye mbaza ima pvanu mumnike yanwe. Kapvo tsa ila ida hima kauzina da ena mi wazade tsa wadungo uremana, dja uwama. Ila usekweze ndaru wama de mpundra. De lwede guremano amama. Watira twe. Pvanu itsoka ubide yo wandru wadungo udungwana naye oredje yeni mdru aredje ina avesi. Atire, da mdru comme ça. Namtsasanye nambalize ceinture ka isa parongorongo. And now we have to listen to the Cameroon President Assoumani Azali. Atila, hey. Effectivement, tsasanye manyo mbamba, mbamba mashishoni. Fanya mambo ngula do, tibu kwa kile, we ngoda riba, he, madziba, no, abasa, mweza shonga. Namrenge mbapvi za mfanye mba photocopie yapvo, mtre Facebook yapvo. Yadje yaone yadjuwa usoma pvanu namna inu yatulile roho eka ngusomo yambe tsiangamize Komori. Ha usaidizi wahe ma notable warende ha masuka wahangu. Narudi na wapvo hemba pviza djuba zahao nipva yao. Sha holiho ngapvo walo matswi kwatsina haja nizo. Bora niwapveze riali 20. Eni mdru da uleshe nofu shabwere. Ne madjimbi yende yapishiwa yale. Eza apvo wendji wotsi wasisi mishipa piya hautso eze pare pvo zilombi nandzo wadje wanipvahuwe. Owasa waremwa ni guti bainge apvo ngamwarendo djama pvaha hauka ngamlona mi ne mwana aswa ndo pvo mwezi wa tsumu. Tsi ndo wapvurize zibada ono wana hao. Wawadzadze hao no wandru washe hao. Waisa wala wa imani kwatsina roho, sha hado tsodo nipvile zigelegele, ba inge ntsudjuwa hata izo nambao. Yo nde namna entsi iliyo. E maulama wao ndeze kiyamba ndo amba namtowe ze swadaka. Namtowe ze swadaka, ika ngamwandzao djau, namfanye djau. Yo nde namna entsi iliyo bo nyanyawe. Yo nde namna entsi iliyo bo nyanyawe. Emba pviza djuba ne pvaiza bushuti ne pvaiza dagila basi. Asuma na zirenga ziteresa zitafanya basi. Ema imamu wapvo hemba pviza mimbari ni Azali harenge kutsoswaliza no ranganyiza ndru ze swala zahao. Watsina udhu, watsina uhifadhi. Harudi hawa hadjirende hatwibu. Hadjirende joueur, hadjirende Michael Jackson na Bob Marley ngu, haina mahala pvwadiswa ngoma, koli nudjini. Enda ndo idjudjusa no djiwamba. Haya, amba yasome ngutsoka uha mtrandu iwa msakala pvapvo ufikiri madjini yahe ya effectivement, effectivement, effectivement. Ani yo ndo djidjibu tsena. Bale ono. Wasila hatru. Shile no iwana zambwa ni nono. Namdjuwe bo opposition. Haina mndru ya bale bainge wandru waili basi. Bwe Lari, Maître Larif. Djuwa ndo waritole e ndudju ila basi, tsitsorengo mdji ula basi. Amdjo ukaza kifu pvanu. Nimwambieni, Mohamed Ali Soilihi. Usoma ndo urongoa ndo raha na mkabwabwa. Utsilinde shetwani au djini, au rauhani dje ihwambi. Upvaya ndo utuliliya raha na mkabwabwa. Utsilinde djini au shetwani ndo uparo hambi. Eza baki yapvo apvasa, fikiri daono wandru wambao wa kweli, mwende mwaritoleni husila pvala. Maître Mzimba, Mwinyi Baraka. Ani Mwinyi Baraka kadjambia wandru sha uwo ngo, tukaenda harumwa ze voti pia. Ndamdje mndambiye mba ndrongo. Ba mwambo ngamdjo ufungwa ke mwendo déclarer. Ya utsongeza, wandru wambe ke ngwe mwendo harumwa voti. Apvo ngapvo mba twamaya. Mwambo ngamdjo ufungwa, ngandzo mndru ulo na wandru Mwali, ulo na wandru Ndzuwani, ulo na wandru Dja. Apvo, enamna ze voti zafanyiwa, Azali na Kiki basi ndo wabidi wende. Harongowa samba wafunge pvanu Fahami wa Said Ibrahima. Epvanu bo Muhammad Wali Swalihi. Epvanu bo Ashirafu wa Said Hashimu. Eze nasaba, tsi nde o ukali. Epvanu bo gouverneur Hassan Hamadi. O wanazioni, e parti krani, nyontsi pia, e inu bo docteur Archimète. Kapvatsi mndru ushindo. Oh, voilà. Ntsushinda naelewa mimi. Ke uono ntsi ndzima, ilo na milioni na milioni za wanadamu, opposant mdzima, hashinde hamba narifanye sha, ungefanya bêtise djo uone. Pvatsu sisi basi, nde namna inu. Unu mswiba sha wanu wandru kwatsurambua. Halafu apvasa, inu ake dja bidi yarongowe, dja bidi yarongowe. Ebi ka bidi yarongowe, ke karongowa. Mi ngamwandzo mze ndo udjo ritole le fudjari linu. E mze ndo udjo ritole yalo. Wende wandzo ya unde ntsi yahatru. Sha mndru atsenda fanya makirita. Ngaridjo fanya dja wekala, wa, ngaridjo fanya dja wekala. Udjo kwa mtro wandru. Kwekala we mwana we ngudjo renga. E comportement hanyu inu, Azali yola we mwana ngudjo renga. Kamdjuwa ene mndru ya ende afanya sondage, yangalia kana ngamina wandru 10 wahe parti hangu, wallahi wandru 10 wanu, ngapvo watsanu, wallahi ngwadjo nidunga rise, ritowe Azali. Basi, yo ndiyo rimtsahaoni. Ngarimisao wandru, ngarilauzao wandru, ngariwonanao randzi riprépare, ngariwonanao riprépare, ngariwonanao riprépare. Salam toko. Udjo wabeza hanyu wongo djo. Ok, izo ndizo rakandza rambe, Mwenyezi Mungu ngudjo rinikeza kheri. Haraka, Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.